Mga idol, muni kapunon sa bukid mga idol. Oh, muni bukid mga idol, kapunon dire. Maghapon na mga idol, murag maningog mga idol. Kadungog morong naningog mga idol, murag mga tawag nila gangis o mangliw. Muna siya ikuan mga idol. Tawag ng mangliw mga idol. Madilim-dilim lang mga idol. Mga ano, time 6 is para mga idol, mga malapit na mag 6 o'clock mga idol. Muni maningog sa bukid mga idol. Pumon nga maningog sa bukid mga idol. Muni kinabuhi res probinsya mga idol. Oh, muni maningog mga idol, kadong moro naningog mga idol. Na aron di mga idol. Adyo. Batok ro mga idol, gangis ro mga idol. Tawag ako. Muni pinaka-common maningog sa bukid. Muni buhay probinsya mga idol. Oh, kita niyo mga idol, muni. Muni kinabuhi sa probinsya mga idol. Basta maningog, muni among music ri mga idol. Sa buntagon mga idol, oh, masa maningog yung mga kuan, langgam, muni siya. Hapon muni maningog mga magangis, mangliw. Uban mga idol, uban nga wati maningog. Oh, salamat sa suporta mga idol. God bless you all and enjoy your evening mga idol. Good evening everyone. Salamat sa suporta niyo mga idol. God bless you all.